Ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad ɣ-yečč lḥut. Yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Mun. Voilà. Ass-agi yufeg-aɣ uqermud, yeɛni, azul fell-awen, azul fell-akent, yufeg-aɣ uqermud n ṣṣeḥ, yeɛni, au sens propre du terme, axaṭer, yeɛni, mačči d rrbeḥ i nerbeḥ, ma akka i ɣ-d-ufam akkagi dagi, meḥsub, mačči d ajhay i nejhay, neɣ d tamurt i nekreh. Non. Parce que asmi nella di tmurt ur nerbiḥ ara. Axxam uyac, tameṭṭut uyac, axeddim uyac, aucune perspective, akkenni rnan-aɣ ttpersécutin. Ur nesɛi ara le droit nehder, ur nesɛi ara le droit ad ninspiri, ur nezmir ara nexdem tasertit, ur nezmir ara nexdem rien du tout. Ah oui, win iɣran ad t-nfun neɣ ahat ad s-tekkin, ad t-nɣen. On avait un rêve à l'époque zik. Nettxemmim, nnan-as, de toute façon, il y a plusieurs moyens bac akka ad tsellkeḍ iman-ik. Amek, par exemple, je ne sais pas, nekkini, par exemple, ad txedmeḍ mariage d'affaires, ad truḥeḍ ɣer Fransa, ad tyaweḍ la loterie, ad tt-id-tawiḍ di Marikan, neɣ ad tesɛuḍ bac plus 12, ad k-tḥewweṣ le Canada. Mais malheureusement, depuis peu de temps, mi kan, Fransa terwi, Marikan ad tettwali d anwa i tt-iḥekmen, Canada daɣen kif kif. Akken s-inna winnat, Muḥemmed Ɛli, Cassius Clay, asmi tebɣa ad tceggeɛ Marikan bac akken ad ixdem yegger akk l'Indochine waqila neɣ acu-t akkenni, yenna-yas, yerufusé, yenna-yas: pourquoi vous me demandez à moi, un noir, d'y aller combattre les jaunes pour faire plaisir aux blancs? Voilà. Qu'est-ce qui s'est passé justement? Yumayen-agi, ad tettwalim même di Canada, le pays le plus sûr, c'était le pays des rêves, pays de mes rêves. Même nekkini, j'ai toujours rêvé ad ruḥeɣ Canada. Mais yumayen-agi ad tettwalim, ufgen-aneɣ uxermiḍ dinna, malheureusement. Akka tettwalim, justement, voilà, c'est-à-dire, Donald Trump icɛel-itt-id, icɛel-d un jeune de 25 ans à 26 ans, dinna, c'est un Canadien, et ben, imeṭṭawen, quelque part di la Kabylie, voilà, exactement di Lezzayer, parce que di l'attentat-agi, malheureusement, mmuten setta yabad, deux Algériens, un Tunisien, deux Kenyans, le sixième-nni ur cfiɣ ara fell-as, ad fell-asen yeɛfu Rebbi ikulli. Plus exactement, aytmaten, ismawen-nsen ad ndem sin les Algériens-agi, exactement, si la Kabylie. C'est-à-dire, ma ara neḥseb mathématiquement, 2 sur 6, c'est-à-dire 33,33% des victimes, ils sont d'Algérie et d'un petit patelin mehwayen n Bgayet exactement. Voilà, yiwen Abdelqasem Khaled, 60 ans, n Iɣil Ɛli exactement, di Bgayet. Il avait deux enfants. Il a toujours les enfants. L'un, mais ça, il fait plus partie de ce monde, malheureusement. Professeur à l'université, aytmaten. D aselmad di tesdawit n Canada. Voilà. Le deuxième, Abdelkrim Hassan, Abdelkrim Hassan, informaticien, père de trois enfants. Le troisième, waqila, n'est pas encore né, d'après ce que j'ai vu sur Internet. Il est de village Ait Yahya, kif kif, quelque part di Bgayet. Il avait 41 ans. Aytmaten. Tout ça à cause de la connerie d'un homme, Donald Trump-agi, i tt-iceɛɛen, iceɛɛ-itt partout, mbeɛd iqqim-d mbeɛd tranquille, ad ittnezzih. Yerna yenna-yas, parce que iceɛɛ-itt partout, yenna-yas yejbed waqil sebɛa tmura, yenna-yas tigagi c'est un pays à risque, impossible ad kecmen ar Marikan. Parmi les pays-agi, mbeɛd illa élargi cwiya, isedda-d Lezzayer. Yenna-yak à l'exception, d'après acu d-nnan, ur neẓri ma d ṣṣeḥ neɣ reste à vérifier, yenna-yas à l'exception Tizi Wezzu akked Bgayet. Il a précisé, d'après ce que j'ai lu, après ur neẓri acu yellan, acu ur nelli ara. Zeɛma à l'exception Tizi Wezzu akked Bgayet, ayɣer? Parce qu'il croit que nekkni, on est des fascistes comme lui. Par exemple, je vais parler à titre personnel, d nekkini. Nekkini, je suis un démocrate, à Donald Trump, je suis pas un fasciste. Donc, tamurt-nni inek, skud akka mazal-ik dinna, ay d-tefkeḍ la loterie, ay d-ternuḍ l'euro million, jamais ad kecmeɣ ɣur-k. Tfehmeḍ-iyi-d? Bah oui. Parce que, pourquoi? Parce que, tout simplement, keččini d aqejjun. Oui, keččini d aqejjun. Non, j'ai dit aqejjun, keččini, ḥaca. Ḥaca i uqejjun. Parce que aqejjun, aqejjun jamais itett imawlan. Aqejjun, ur yesgeyyaf ara pour rien. Aqejjun yettprotiji, kečč ad teṭṭseḍ, netta k-iqqar, ma iruḥ-d uɛdaw ad d-isseglef, ad k-yini atan yewweḍ-d. Bah oui, tuminem ara? Iba ad nesɛeddi, ad nwali. Uqbel ad nwali aqejjun-agi, ad nwali, bien sûr, aqejjun-agi, oui. Donald Trump. Oui. Lqum ibḍa ɣef sin, wa ibennu, wa yetthuddu. Acḥal n lesnin tamcubbakt wa tefru, acḥal n lesnin tamcubbakt wa tefru. Berwi, berwi, yeggumma ad iḍher yixef-is. Berwi, berwi, labud ad tɛqel bab-is. Yekfa ssuq tefra leḥbab, ula aql ddunit teǧǧa-t. Ma d win yellan d ttaba, yeḥmeq yezwar ar zdat. Lweqt-agi yebɣa d ṣṣber i d ddwa lmeḥnat. Lweqt-agi yebɣa d ṣṣber i d ddwa lmeḥnat. Tarwa tebberwi, labud ad teɛqel bab-is, d akka ddwa, zeɛma tarumarki mliḥ la vidéo-nni. Parmi waqila c'est un lieu saint, apparemment, zeɛma d l'église neɣ synagogue neɣ je ne sais pas. En tout cas, c'est un lieu de culte. Peu importe, il doit normalement ad yerr kan, normalement, iqti zeddig bac ad tkecmeḍ ɣer lieu minna, neɣ ama d lǧameɛ, ama d synagogue, ama je ne sais pas quoi. Mais wagi, daxini, la pratique une sorte de racisme. Ɛeddan akk, azeggaɣ iɛedda, amidadi iɛedda, acebḥan iɛedda, mais aberkan, c'est-à-dire, ur touche ara la main. C'est pour ça d-nniɣ linna, yeɛbed-agi d aqejjun, u ḥaca i uqejjun, parce que aqejjun, amek akken i wen-d-nniɣ linna, c'est un daltonien, ur yettmuqul ara les couleurs, yernu il est très, très fidèle, jamais qui abandonné. Eh ben, on peut le voir, si vous voulez. Le chien. Ma akka d-twayam, akkagi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ṭaleb Rabaḥ, ay aqjun, kečč d aḥbib-iw. Akka twayam d iqjan, neqqar-d ḥacakum, mais ma twayam les images yecban tigi, qqaren-ak la nature tettak toujours les exemples. Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi, hedṛen-aɣ-d si lḥiwan. Voilà, akka tettwayem. Yiwen d aqjun d aberkan, iṣuff-it-id uqjun wayeḍ d acebḥan. Donc, aucune sorte, déjà faut avoir le réflexe ad d-tseyykeḍ. En plus, ur tettmuquleḍ ara la couleur. Nekkni d les êtres humains, soi-disant, neɣ les êtres humains, ur tt-nxeddem ara. Ad neqqim kan di tagi n trisiti, mi wen-d-nniɣ aqjun, il est fidèle et tout. Ad wen-d-ḥkuɣ une petite anecdote à l'époque di taddart, j'ai un ami isem-is Arezqi. Arezqi, meẓẓiy imir-nni, izdeɣ di Yeɛzib, waḥed à 200 mètres seg ubrid deg wakken nettemfaraq ma ad ndewwir taddart. Di Yeɛzib, ulac trisiti à l'époque deg ubrid, du moins ulac trisiti deg ubrid. Donc, ma naweḍ ɣer din, yettewḥac. Amek ara yexdem? Ad s-isiwel. Wa yemma! Abrez-d uqejjun, ɛelq-as trisiti, nekk d Arezqi! Eh ben, yemma-s amek ara texdem? Ad s-d-tebru i uqejjun, ad s-d-ɛelq trisiti autour du cou, Arezqi ad s-d-isfeṛ uqejjun, aqejjun ad d-yali ama d Arezqi, Arezqi ad icɛel trisiti, akked uqejjun ad ikcem ama d axxam, ur yettugad rien du tout. Eh ben, Arezqi tura, il est devenu un homme, mbeɛd ixdem lkarati, yuɣal nsawal-as Van Damme, ahat d aqejjun i daɣen i s-ifkan lkuraǧ, ixdem lkarati, yuɣal c'est un grand athlète di lkarati. Ad neqqim toujours di tagi n trisiti, parce que yella yiwen di taddart-nneɣ, c'est pas parce que taddart-nneɣ, mais tout simplement di taddart ttɛaraḍen-t akk ɣer tmeɣriwin. Mačči zeɛma yewɛer neɣ rien du tout. Ma ur teɛriḍ ara ɣer tmeɣra, ad yerǧu. Mi teḥma kan tqaɛet, ad d-yessexsi trisiti. Donc la semaine passée, yessawel-iyi-d, yenna-k ilaq ad d-tehduḍ, ad d-tesɛeddiḍ sslam, nniɣ-as a weddi mačči d tadwilt n ṣṣyam. Yenna-k teẓriḍ amek xeddmeɣ zik, nniɣ-as oui, yenna-k ad d-ssexsiɣ trisiti, tebra ma tenzeh-itt taddart. Nekkini bɣiɣ ad tenzeh yemma, donc j'ai pas le choix. A Bibiṭ, ad k-id-ihdu Rebbi, ur d-ssexsay ara trisiti tameddit-agi, tebɣa ad twali yemma. Bibiṭ-agi, yesɛa le diplôme n trisiti, yettali s apuṭu, ad yas xas illa-xs, ad yas apuṭu n uksawen, ad d-ssexsi trisiti. Des fois, trisiti tettugad-it, txetti uqbel ad yali ar dinna. En plus tura, yerna-d un autre diplôme. Tura atan ixeddem di ṣṣeḥra. Donc, yezmer ad d-yessexsi trisiti, ad yernu ad d-yessexsi gaz. Donc, a Bibiṭ, ma ulac uɣilif, qrib ad k-d-fken lviza. Déposer adossier-ik, tḥemmleḍ les visas en Europe, déposer adossier-ik. C'est vrai, Janito yettasem fell-ak, parce que yella yiwen Janito daɣen yettasem fell-ak. D ṣṣeḥ, yenna-yi-d akk ilaq ad d-iniɣ akka, c'est des menaces, neɣ ad d-yessexsi trisiti. Donc, a Bibiṭ, ad d-nsellem fell-ak, ad d-nsellem fell-ak aṭas, aṭas, mačči d kra. Bon, ad nuɣal ɣer tedwilt-agi-nneɣ akken qqaren, ad nuɣal ɣer s aqermud-agi i d aɣ-yufgen, akken i d-nenna linna. Ma d nettwali ayen akka d-iḍran meḥsub, ayen akka iḍerrun, c'est-à-dire on est sûr nulle part. Anda teqqimeḍ, zeɛma ad teṭṭerḍeq, wayen d-iḍerrun yeɛǧayeb, yeɛni, di ddunit. Par exemple, yumayen iɛeddan, quelque part en Russie, wayen un phénomène, meḥsub, qui sort de l'ordinaire. Ahat c'est des grands signes. Même nekkini, la dernière fois, ruḥeɣ ɣer un lac, yiwen n lac akkenni, j'ai vu deux grands cygnes. Wa d mi ifraxen icebḥen akkenni, ouais, deux grands cygnes, wala nwiɣ annect-iyaten. Ma yumayen-agi neqqar di la Russie, iban-d yiwen akkenni, le phénomène, mačči d kra, wagi d le phénomène, de façon, amek i s-qqaren akkenni, ttuɣ-t, c'est une, il faut voir, c'est des extraterrestres, waqila, hein. Bon. Voilà. Twalam neɣ? Tagi teḍra-d di la Russie, la aṭas i k-innan, widak yettamnen s ddin et tout, nnan-ak belli ahat d Rebbi i d-iqassen les Russes, ayɣer? Parce que les Russes bombardin la Syrie. Widak yettamnen s lɛilm, qqaren-ak a weddi, non, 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 c'est des accords i tesɛa la Russie si zik avec les extraterrestres, ttasen-d ttawin gaz, pour une fois, parce que tella la caméra, nfilmi-ten-id, wiyaḍ nnan-ak a weddi, non, a weddi, non, wagi c'est un avion privé, meḥsub n Donald Trump, yusa-d ɣur-s, juste c'est une visite de routine. Awen-d-qqareɣ tagi teḍra-d, yeɛni, vraiment, mais wagi ur d-nuɣal, ma ad nḥewwes vraiment, c'est-à-dire tamuɣli-w nekkini, j'ai zoomé, tessnem Google Earth. Ruḥ ɣer Google Earth, sxedmeɣ à peu près l'endroit win i tella, j'ai zoomé, j'ai zoomé, j'ai zoomé, j'ai trouvé un résultat. Ad twalim d acu le résultat. Voilà. Ouais. C'est bon? Ok. Donc, akka tettwalim d Michelle Obama, tameṭṭut n Barack Obama, tellement elle était menacée d'expulsion, yuɣal trebba, akken qqaren, acebbub. Neɣ teddem-d takerruct, terra-tt ɣef ucebbub-is, terwa les McDonald, tuɣal akka tuɣal, bac akkenni ur tt-id-yettɛaqay ara Donald Trump, bac akkenni ad tɛeddi meḥsub inaperçu. Donald Trump-agi, aytmaten, imenasi akk ddunit. Imenasi Obama, imenasi Fransa, imenasi l'Union africaine, imenasi iberkanen, les musulmans. Imenasi même Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger. Wallah, ar t-imenasi. Parce que Arnold Schwarzenegger, il était gouverneur waqila la Californie. Yekfa le mandat-is di la Californie, c'est bon. Donald Trump, il était candidat waqila, acu takni, dans une télé-réalité. Ccɣel, netta d la vedette la télé-réalité, qqaren-as la star apprentie neɣ quelque chose comme ça, s trumit. Eh ben, d Arnold i yeṭṭfen amkan-is, mi d-iruḥ Donald Trump ar leḥkem. Mbeɛd, as-iqqar, itihi fell-as, as-iqqar, a weddi keččini, déjà di la Californie, tefkiḍ-tt i jjiḥ, s acu k-txedmeḍ, même di la télé, tewwḍeḍ kan ɣer la télé-nni, tṣubb les audiences-ines. Donald Trump, ini-as, irépondé-as-d, Arnold Schwarzenegger, irépondé-as-d, ini-as, a weldi, Puisque keččini t'es un spécialiste les audiences, ini-as arwaḥ ad k-fkeɣ l'émission-agi. Am tagi mu yufeg uqermud, arwaḥ ad k-tt-fkeɣ Donald Trump, ça y est, je suis à l'audience. Ma d nekkini, efk-iyi le poste-nni-inek n président de la République. Au moins, ad uɣalen ad gganen am zik akken qqaren ɣef sin imeẓẓuɣen. Ma ur tuminem ara belli icerci-as-d uya Donald Trump, ay yettprépari même, ay yettboksi, parce que yebɣa ad iturni Rambo 7. Ibɛet-id wayi mihi, la boxe. Oh! Qqaren-ak ma tessusfeḍ-as igenni ad d-tuɣaleḍ s udem-ik. Twalam neɣ ay? Le dernier coup-agi s-fkiɣ akka direct pour-t-id KO, yernu déjà yesɛa waḥed setta les amis Twitter, čiw, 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 ad d-waren ɣef qadum-is déjà. Ça commence très, très bien. Eh ben, tagi la racisme, neɣ tagi teḍra-d mačči kan di Marikan, teḍra-d dima ula di tmurt-nneɣ, yumayen-agi iɛeddan, figurez-vous belli le roi d'Algérie, oui, Lezzayer c'est un royaume, aṭas ur neẓri ara, mais Lezzayer c'est un royaume. Maskin akka sufella yecbeḥ yerqem la démocratie, mais daxel c'est un royaume i ttjirin, xedmen le sommet de l'Union africaine, tajmaɛt n leǧnas yelluẓen, neɣ taqacuct n tmura ifriqiyen, neɣ je ne sais pas quoi, ibɛet wayi ma aytmaten belli, voilà, le roi d'Algérie. Muqlet mliḥ, tettwalam le roi d'Algérie, il va apparaître. Voilà. Le roi d'Algérie, atan yeqqim s iɣimi. Bu ferḍas-inna, win d le roi d'Algérie. Winna akken i yersen aɛmam, c'est un ministre n Lezzayer. Ad twalam le ministre-inna n Lezzayer, n Lmerruk plutôt, itouche-as akk la main i les Africains, ikul. Tout le monde. Mais ur d-iṭanez ara ad d-isfeḍ iḍarren-is i le roi d'Algérie-nni, bu nnwaḍer-nni, aṣifiḥ, bu ṣifiḥin. Akka tettwalim. Voilà, da s-sfiqen, atan. Le ministre n Lmerruk, voilà. Itouche-as akk la main, ikul. Le roi n Lezzayer, bu ṣifiḥin i yeqqimen, atan yettmuqul, yettraǧu mi ma ad d-iṭinez ɣur-s, bac kan ad d-isfeḍ iḍarren-is, neɣ ad d-isuden aqerru-s, ur d-isuden ara aqerru-s, voilà. Donc, le racisme-agi, le racisme-agi ad tettwalim, mačči kan di Marikan i iḍerru, yeḍra-d uya di l'Afrique, akka tettwalim, yeḍra-d exactement di l'Afrique. Notre roi de la République, aytmaten, le roi-nneɣ, il est victime de ce genre de racisme. Parce que le ministre n Lmerruk itouche-asen akk la main, siwa netta. Eh ben, figurez-vous daɣenni, akka twalam acu xedmen. L'Union africaine. Ils ont nommé Bouteflika comme vice-président de l'Union africaine, comme ça, par défaut, parce qu'il était absent, par défaut, un ministre de je ne sais pas quoi, la vice-président. Bah, on a cherché, nekkini ḥewseɣ sur Facebook, Twitter et tout, nnas ad d-afeɣ, c'est qui vraiment le président de l'Union africaine ? On va le voir, aytmaten. Le président de l'Union africaine. Imaginez. Eh ben, c'est lui. Ça s'est joué à ça. Akka tettwalim taqacuft-agi, yella am d ɣur-neɣ, mais wagi yettaqacuf plus, akka tettwalim tewweḍ-as tsenturt am dagi. Même nekkni, berzidan-nneɣ, ça s'est joué à ça. Lukan yezmer ad ibedd ad d-isken bla aserwal, yewweḍ-d am dagi, ahat netta yuɣal berzidan n l'Union africaine. Je me suis toujours posé la question, nekkini, amek i ttnomin berzidan n l'Union africaine? Amek ttemsefhamen avec acḥal les cultures, acḥal tmura, acḥal lluɣat, plus les dialectes i yellan di tmura n l'Afrique, amek, d acu n lluɣa, neɣ ad tafeḍ ahat heddren yiwet n lluɣa kif kif. Tafeḍ l'anglais, par exemple, parce que dagi di Fransa, bac ad tɛeddiḍ berzidan n la République, ilaq ad theddreḍ 12 lluɣat minimum. Muqel ad twalim l'anglais di Fransa. Voilà. Do you speak English? Yes. Benoît Hamon. Fluently? Yes. Do you speak English? My English is very bad, but I speak well Spanish. Be you. Be proud of you because you can do what we want to do. Win the yes needs a no to win. Again the no. She selected him after a very democratic and clear campaign. You only organize the debate between left wing and right wing. United States and American people. And I will speak in French because I am obliged to do that for my country. I am. Twalam neɣ? Amek i s-yenna François Hollande à la fin? Icebbeḥ, je suppose. Ini-as a weddi ur ɣ-beɛtayet ara, wwet kan nneḥ, nekkini président n Fransa, ad wen-d-hedreɣ kan s trumit, mačči ama tekker-itt teḍsa di le continent-inu, di l'Europe kamel. Baɛaw amek yenna Muḥend U Yeḥya, ini-as, tomorrow morning, what time is it? You are too very rich. Thank you very much. Salam alaikum. Speak English. Ilaq-asen ad hedren l'anglais bac akken ad msefhamen akked, comment, des tournées et tout. Akka tettwayem yumayen iɛeddan, parce que d la campagne électorale. Commencen ad d-kfin les sujets. Parce que dagi, c'est pas interdit de voler, am Lezzayer. Mais c'est interdit de se faire attraper. Sinon, ma ṭṭfen-k, ur k-neqqen ara am dinna ɣur-neɣ, parce que dinna xas ur k-ṭṭifen ara, k-neɣ neqqen wigad ur nettaker ara, justement, i neqqen. Wigad-nni ttidir. Mais dagi, c'est pas interdit de voler, c'est interdit de se faire attraper. Ma d muxi n Patrick Balkany, ad twayem Patrick Balkany. Ouais, c'est comme ça qu'il s'appelle, ouais. Patrick Balkany, ouais, ouais. Patrick Balkany. Je pense que c'est vraiment une attaque très ciblée, Patrick Balkany. À quelques semaines des élections présidentielles. Élections présidentielles. C'est un vrai guet-apens. Et vous pensez que la candidature est remise en cause et que des plans B sont en train de se préparer ? On a entendu que des noms de domaine ont été déposés, Wauquiez 2017, Barouin 2017. Moi, je ne sais pas. Vous ne savez pas. Est-ce que vous comprenez justement cette mise en examen, enfin pas une mise en examen, en fait, cette affaire ? Ah bah dites donc, vous allez vite, hein. Je sais pas, Madame Fillon, on se souvient plus qu'elle a signé ses contrats. Écoutez, moi je ne suis pas juge d'instruction, je ne suis pas policier, je ne fais pas leur travail comme vous le faites vous-même à leur place. Alors moi je laisse faire les choses et pour le moment je voudrais aller écouter François Fillon, s'il vous plaît. Et vous, vous qui êtes habitué des affaires, quel conseil vous auriez à donner à François Fillon ? Je ne donne aucun conseil à François Fillon, c'est d'être solide en tout cas. Ça, c'est le seul conseil que je peux lui donner. Par sécurité, il faut commencer à regarder pour un plan B, en sécurité. Écoutez, ça c'est le problème de François Fillon. C'est pas notre problème à nous. François Fillon, il a été élu à la primaire. On le soutient. Monsieur Balkany, est-ce que vous avez des doutes ? Parlait tout à l'heure d'assassinat politique. Ce serait qui l'assassin ? Ça, c'est à, vous savez, c'est aux enquêteurs de trouver les assassins. Mais c'est grave, c'est pas aux victimes. Sans preuve. Non ? Je dis, il y a quand même quelqu'un derrière tout ça. Mais ça pourrait venir de votre camp ? Ça m'étonnerait beaucoup parce que je vois pas l'intérêt. Vous avez des nouvelles de Nicolas Sarkozy ? Ouais, c'est bon, c'est bon, c'est bon, on a marre. Ouais, mais c'est un assassinat. Ccɣel, justifié, zeɛma l'affaire-agi, c'est un assassinat. Ad ttḥewwisen anwa i yellan derrière, d acu derrière, atmaten, derrière, win d-icefyen belli François Fillon-agi, candidat favori les élections, la droite, la France, belli netta iḥekmen à tous les coups, il a été élu 60% au premier tour-nni, yerẓa Juppé, yerẓa Sarkozy, yerẓa akk ddunit a Rebbi, u yerna tura, ssefyen-as-d les dossiers-agi-ines, tura s-iqqar wagi, c'est un coup, c'est un assassinat, ad ttḥewwisen a wi d-issefyen, d acu d-issefy, tameṭṭut n François Fillon-agi. Isem-is Pénélope, quelque chose comme ça. Tettuca-d waḥed 800 000, qrib 1 million d'euros depuis asmi yella netta député, les emplois fictifs. Aṭas les emplois fictifs. Nekk seg wasmi lliɣ di Fransa-agi, xedmeɣ manœuvre, xedmeɣ maçon, xedmeɣ électricien, xedmeɣ livreur, xedmeɣ charpentier, xedmeɣ couvreur, xedmeɣ acteur, enfin, bref, xedmeɣ, bref, aṭas jardinier et tout, mais aṭas les emplois fictifs. C'est-à-dire, jamais tucaɣ 8000 euros par mois, tetttuci nettat 8000 euros par mois. Nekk, ça veut dire, aṭas les emplois fictifs, mačči effectifs keččini. Aṭas les emplois fictifs. Nekkini 800 euros, 800, شحال كني؟ 8000 euros par mois, aytmaten. Yernu les femmes au foyer, c'est-à-dire, elle fait rien du tout. C'est un faux emploi fictif. Ulac-it. Mais tetttuci 8000 euros par mois. Nekkini, 8000 euros par mois-agi, je suis prêt ad uɣaleɣ homme au foyer. Voilà, c'est un appel ad xedmeɣ. Sya qad dafeɣ yiwet député-tt. Yiwet député-tt, tella yiwet xedmeɣ les recherches, ufiɣ-tt si Ségolène Royal. Wa si Ségolène Royal, ma tessiḍ-iyi-d, je suis prêt ad uɣaleɣ homme au foyer, 8000 euros par mois. Bon, ad d-tiniḍ ur ssineɣ ara takuzit. C'est pas grave. Ad d-rnuɣ yiwet tmeṭṭut, c'est halal chez nous. Ad d-rnuɣ yiwet tmeṭṭut, ad s-fkeɣ 2000 euros. C'est pas un emploi fictif. Ad d-tessewway takuzit pour de vrai. 2000 euros. Jardinage et tout. Ayen yeɛnan akk yebṣel, les jardins suspendus. Pareil, ad d-rnuɣ tayeḍ, 2000 euros. Ad d-rnuɣ tis tlata daɣen, c'est pour le ménage et tout. Ça fait rebɛa les femmes, plus 8000 euros, 2000 euros chacun, c'est bon. Voilà, wagi mu qqaren ṛṛeḥma n Ṛebbi, tranquille, yernu c'est des emplois déclarés. C'est pas des emplois fictifs. Akka am kemmini. Voilà, Ségolène Royal, s'il te plaît, ma tessiḍ di le message-agi-inu, di leɛnaya-m, ma ur yi-d-contactiḍ ara, ar ulac yiwen, ulac sin, ulac tlata, ulac rebɛa, ulac xemsa, ulac, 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 ulac. Sinon, même dinna ɣur-neɣ, parce que ce genre de dossier, idossiyen am wigad-agi, tteffɣen-d kan di la campagne électorale, ma qrib ad d-taweḍ la présidence, neɣ je ne sais pas quoi. Même chez nous, commence à ṭṭbiɛa iḥemmu. Pour les législatives. Bah ouais, iḥemmu. D'ailleurs, commence à steqsaɣ i win iɛeddan, si Sellal, a monsieur Sellal, amek ad tettheggim iman-nwen bac akken ad txedmem, bac akken ad trebḥem? Parce que netta il est sûr, nekk ad nerbeḥ daɣen, comme d'habitude, mais nniɣ-as, amek armi tettheggim iman-nwen, meḥsub amek ad tettheggim iman-nwen, c'est-à-dire bac, acu ken-yaqen akk bac ad trebḥem, neɣ acu, a monsieur Sellal, qu'est-ce qu'il faut pour qu'on gagne une élection? اليوم فصاعدا، نزيدوا كل نهار بشوية بشوية. عرس منا، غنى من هيه، شطيح من هيه، كذا من هيه، لابد واحد يحرك المرميطة بصفة عامة. حرك المرميطة. باش نهار 9 أفريل اللي مازال راقد 9 تاع الصباح، وهذه من دور المرأة، الدور تاعكم الأول هو ال réveil. Hop. Ini-ak, c'est facile. Ini-ak ɛers menna, ṭebbel menna, c'est-à-dire ḍebbayen syagi, yeɛres syagi, ini-ak le 9, balakum ad t-yawin. Ini-ak wigi, ur d-nekkir ara ɣef 9, ça c'est votre rôle, meḥsub ad t-yawin. Ilaq, c'est-à-dire, ma ur d-yekkir ara urgaz-im, neɣ ur d-yekkir ara mmi-m, neɣ ur d-yekkir ara xuya-m, neɣ acu, ddem-d aman, smiret, neɣ je ne sais pas quoi. Voilà, ça c'est votre tour. كمل كان. يكون جاهز على 8 تاع الصباح. على 8 تاع الصباح الناس الكل تكون واقفة، والناس الكل تروح ديرونا فوضى قدام مكاتب الاقتراع، باش على 12 لا كتب ربي إن شاء الله نقلبوا الديمينو. Hop, hop, hop. Ini-ak ɣef 12, ila bɣa Allah, nqelbu ddiminu. Ad yettiddi, c'est-à-dire yekfa llɛeb. Les élections, aytmaten, ttkumasin ɣef 8 arma d 12. Les élections ttkumasin si 8 neɣ si 9 arma d 8 n tmeddit, ba si 8 n tmeddit arma d ǧuɛa n 12 n yiḍ, bac ad xedmen le dépouillement, bac ad trebḥeḍ ahat arma d azekka-yin, neɣ acu, bac akken wigad yettvotin par correspondance. Wagi ɣef 12 ad iqleb ddiminu, yekfa llɛeb, c'est bon. Aha, صح. كمل. بارك الله فيكم. يغني علينا واللي يجي يطيح لنا ال moral والرئيس راه مريض والآخر كذا وما نعرف واش. إيه، الراجل مريض، شكون اللي ما يمرضش؟ شكون اللي ما يمرضش؟ هو لاباس به، واش كان؟ خير إن شاء الله. ارجع، ارجع، ارجع. Ini-ak الرئيس راه مريض ولاباس به. Bon, زعما تيض مريض، d'accord, ad yefk Rebbi ccfa, زعما تيض لاباس بك، كيان ربي. Mais زعما تيض مريض ولاباس بك. لا يا ماشي سلال. كل نهار نديرو bulletin عليه، نديرو déclaration. قلنا راه مريض، راه لاباس به، راه ارجع. مريح. Dans une même phrase. راهو مريض وراهو مازال لاباس به. يا ولاد، dans une même phrase. آه يا ربي. خلاص، ما نضلوش نرجعوا. كما يقولوا، على هذيك نأكد برك على النقطة هذه، أن لازم نامنوا في روحنا. إذا كان ما نامنوش في روحنا، إذا كان كما قلت في بجاية، ما نكافحوش ثقافة هذه الحقد، ما نظنش نروحوا بعيد. Voilà. Ini-ak Leqbayel toujours. Ini-awen-t-id Maɛtub, ini-awen-t-id Megla, Sima Nazem. Di tegmat i d-yesnu, d tismin. Même Sellal yeqqar nkafeḥ tismin-agi akked ddɣel, bac akken ad nreyusi, tu vois. Il est de notre côté, mux, mux, mux. ما نظنش نتنفسوا ريحة الجبال. الريح النظيف تاع الشلال. تاع الشلال. ما نظنش. Donc لابد واحد، حقيقة نطوروا بلادنا كما ينبغي، نواصلوا العمل، ونثقوا في بعضنا بعض. صح. نثقوا في بعضنا بعض. شو النظام؟ أنا وزير الأول كي نقول للرئيس راهو لاباس به، راهو مريض كذا، يشكوا فيا. أرجو، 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 أرجو. Mačči d acu i cakkeɣ deg-k, a monsieur le ministre. Ad teqqareḍ nekkini, en tant que premier ministre, ad d-iniɣ belli ṛṛayes rahu mriḍ u labas bih. Mačči d askiddib i teskiddibeḍ, a monsieur le ministre. D nekkini i yugin ad k-amneɣ. Il y a une différence. وزير الأول كي نقول للرئيس راهو لاباس به، راهو مريض كذا، يشكوا فيا. تعرفني كذاب أنا؟ Mačči keddab, ak qqareɣ. Nekk ur k-uminen ara, d nekk ur k-yuminen ara. Ruḥ. كذاب أنا ولا؟ سبحانك الله. كي نقول حاجة راهي مبنية على الصح. مانيش موالف نكذب، نخاف من ربي. صح. ما العباد، ارجع، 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 ارجع. إنك تعرفني كذب، لا. إنك أنا نخاف من ربي. ما نخافش شوية، يا فاد شوية. واش دحسا ياك معنا، يا فاد، يا غراف إن كان. Même ربي تقعد ما راسكش. تقعد مكونو يا ربي. تقعد بكين ربح. كي تجيهم بلاصة أخرى. من التلفزيون تاع ورا البحر لهيه. تاقي، تاقي، نكوني. هذا هو اللي، هذا هو برك الشيء اللي، هذا هو النقائص هذو اللي واحد يخلي، نشكوا في بعضنا بعض. صح، صح. إخواني، أخواتي، على هذيك واحد يكون متكل على روحه ويكون متكل على نفسه. راح نقول أرجو، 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 أرجو. Acu d-yenna? Yenna-k lazem waḥed yettkel ɛla ruḥu, yettkel ɛla nefsu. Acu wagi, yaqat txedmeḍ la musculation, ttkel ɛla ruḥek, ttkel, ẓer mec la acu ak-d-nniɣ nekkini. Ẓer, yeɛni, de toute façon tzemreḍ iman-ik, ha? La preuve. Yerna ad iruḥ kan Bouteflika, monsieur le ministre, ad truḥeḍ ula d keččini, ṣafi acu ad d-igrin. Voilà, mazal le monde-agi n Bouteflika, ad tedduḍ deffir-s. Tu peux rien, neɣ acu ad d-tiniḍ? Mazal le monde n Bouteflika, ad truḥeḍ ula d keččini. راح نقولوا تروح لنك. راح نقولوا تروح لنك. Arka, monsieur le ministre, je t'ai parlé gentiment, ur k-sexṣareɣ ara nekkini. Arka, monsieur le ministre. Nniɣ-ak kan ruḥ Bouteflika, ad tedduḍ akked-s, c'est tout. Ad tedduḍ akked-s, bak à l'Union africaine, kizma mi d ministre. Twalam lḥeṭṭa-k s dagi. De toute façon, ça remonte. Yesmektay-d wina Ṣwilaḥ asmi yexdem ana nḥebb lbanan akked Cahiya et tout. Franchement. Acu akken i d-yenna iḥeqqa? Ḥerku lmermiṭa, iḍebbayen, acu i d-yenna? Ṭṭbel, taɣratin, c'est tout pour faire une campagne. Bah, on est prêt, hein. Il y a tout. Normalement, il y a tout. Allez, hein, allez. Isem-is akken i t-yenna? Voilà, tiens. Tout est prêt pour la danse, hein. Ɛawed, ɛawed. Ata wacu yugadeɣ, monsieur le ministre, tfehmeḍ? Mačči d ccḍeḥ, bon, ccḍeḥ, llan wigad ara ceḍḥen, mais wa ixellṣen. C'est toujours d ugaden imsakit, iderbekiyen, les suppléants, ugaden akk i yettxelliṣ. Kunwi ad tceṭḥem, ad tettettem, mais ugad yettxelliṣen, ad twalam, sin d aderbekiyen i ixellṣen, d taderbekit meskint. Amek tebɣiḍ tura ad tekker la campagne électorale-nwen, a monsieur le ministre, hein? Oui, allô? Oui. Ali Haddad, ṣaḥit. Ah ouais, non, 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 c'est bon, c'est bon. L'autoroute Est-Ouest-nni, merci. Ɛyiɣ. D'ailleurs, yuɣal la piscine Est-Ouest, c'est bon. J'ai plus envie de parler, d'entendre parler. Yeɛni-t-ik. Ah, tu es dans les travaux? Tu es sûr tu es dans les travaux? Ah ouais. D'accord, d les travaux, monsieur Ali Haddad, d'accord. Ok, monsieur Ali Haddad. Monsieur Ali Haddad. Dagi i ixeddem les travaux, monsieur Ali Haddad. Oh, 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 oh. Atan finalement akka teǧǧam zeɛma amruj-nni n Ben Ɛeknun, neɣ je ne sais pas, tiḥefratin-nni di Est-Ouest. C'est voulu, atmaten, mačči d tamusni ssinen ara. Ḥwaǧen la matière, ḥwaǧen la matière. Ayɣer ḥwaǧen la matière? Parce que bac akken ad tergiḍ amruj yecban winna, abrid yeḥwaǧ abiṭun, abiṭun armé. Donc ad xedmen amruj am wadi exprès, après ad ɛeddin rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, combien akk tkerwas. Mi yeččur bien s la ferraille, ad s-xedmen une couche ubiṭun, u salam ɛlikum. D wagi umi qqaren abiṭun armé. Mačči d rwaḥ i sen-truḥ ma xeddmen leḥfrat i Ben Ɛeknun et tout. Bah oui, c'est pas ça. Twalam ara kra les photos, twalam déjà xedmeɣ-d les photos yuma i iɛeddan. Ah, wac la connexion? D'accord, c'est pas grave. Wac la connexion? Bah, dagi la connexion, c'est la 4G. Ihi, face tout, s'il vous plaît, face tout. Allô, oui, allô, allô. Anda lliɣ? Oui, j'arrive, j'arrive. Aql-i, j'arrive. Allô. Ouais, voilà. T'as besoin d'aide? Ad k-id-ɛawneɣ? Hein? Tu es sûr, yeɛni, teḥwaǧeḍ amawal? Amer ad k-id-ɛawneɣ, axi-k ad tɣerqeḍ. Ah ouais, t'es pas sûr, hein? D'accord, y a pas de souci. En tout cas, ma yella kra k-yuɣen, siwel-d, hein? Tu me fais signe, d'accord? Y a pas de problème, hein? Tu me fais signe, hein? Aya. Nniɣ-ak ad tɣerqeḍ, nniɣ-ak ad tɣerqeḍ, ini ma zemreɣ ad k-id-ɛawneɣ. I tura, awi-d afus-ik ar da. Awi, awa. Awa, même akkagi yugi, hein? La fierté, ad k-iqqar je suis bien, ad k-iqqar vive Bouteflika, rana labas, meḥsub rani n Gourder. Akka les Algériens, la fierté, arma d ṭṭerf. Voilà. Ewa, tura yeɛbed dagi aytmaten, lamaẓa d acu t-yuɣen. Tura ma yella d agari i yeggari akka tettwayim, umumi la cale-agi, Hein? Parce que akka tettwalim meḥsub le bas de caisse-agi yersa ɣef siman. Ma yella vraiment d adudan-agi kan i yebɣa ad t-yiviti, meḥsub adudan-agi i yebɣa ad t-yiviti, yeṭṭef la rive gauche yeɛni, iwumi la cale-agi daɣen? Puisque yella ududan, en plus le bas de caisse-ines yersa ɣef wayagi. Neɣ ahat d la vidange kan i yebɣa ad tt-ixdem. Incroyable. Bilad lfaqaqiɛ. Attan tayeḍ, rnu. Voilà. Wagi tura, aytmaten, commencen l'urbanisme ad tt-ivoluyen di tmurt. Akka twayam ad nxedmen le passage piéton. Il y a pas de problème. Mais en attendant, ulac les trottoirs. Ok. En attendant, il y a pas de trottoir, on envoie les piétons droit dans le mur. Yiwen akka, yiwen akkagi. Voilà. Voilà, wagi d yiwen ur nesɛi ara yewsa, aytmaten, amek i yexdem, yeddem-d 10 mitres si la cave, yerna 10 mitres deg usalun, irbeḥ-d agaraj entre deux, aytmaten. Attan tayeḍ. Voilà, tagi d takeṛṛust tamezwarut, aytmaten, made in Algérie. Akka tettwayim, meḥsub les vitres centralisées. Non, les portes centralisées. Non, je veux dire, tettwaxdem di la centrale n Illizi. Voilà. Il y a jamais deux sur quatre akken qqaren. Il y a jamais deux sur quatre. Akka tettwayim, takeṛṛust-agi, tesɛiḍ une chance sur deux bac akken ad tawḍeḍ. Parce que tettwayim, yiwen lfar ay iḥu, wayeḍ ur yeḥi ara. Une chance sur deux ad tawḍem. U yernu akka tettwayim, meḥsub contrôle technique, il est à jour, meḥsub c'est à vendre tagi. Le contrôle technique, il est à jour. Daxel-is ad tettwayim, akka tettwayim, da tettwayim ara, muqlet mliḥ wagi, neɣ wagi nniḍen, ad tettwayim, meḥsub les toits ouvrants, neɣ tout simplement yufeg-as uqermud au pare-brise-ines. Voilà. Daxel-is llan rebɛa les ingénieurs, akka tettwayim, ils ont jamais servi. Voilà, c'est à vendre, contactez-aneɣ. Nnan-ak yiwen yekreva-yas les pneus, ma d wagi skrevint les pneus, aytmaten. Muqlet. Ha? Neɣ muqlet akken d awen-ihwan, skrevint les pneus. Deg umkan yecban wadi di l'autoroute am adkin, aytmaten, amek ara yexdem, ur yufi ara même pas amek ansa ad d-yawi le pneu bac ad yaremplasi tura le pneu-agi s yekrevin akkak. Amek ara yexdem? Ha? Ikun d nekkini à sa place, amek ara xedmeɣ neɣ, ha? I weqt illa, ha? Yernu les pneus llan, wellah ad txedmeḍ la révolution da dikina, ad txedmeḍ les émeutes, ad tefkeḍ times, ad tsuɣeḍ one, two, three, viva l'Algérie, neɣ pouvoir assassin, akken d ak-yehwa. Ṣaḥ Mikmik, ur s-qqar ara yusa-d ifassen-is d imawen, mačči am keččini. Merci beaucoup. I keččini, txedmeḍ le contrôle technique-inek, u kečč. Wellah, yufeg uqermud a mmi-s n tmurt. Wellah, yufeg uqermud, aya, ruḥ, aya. Nɛawed heureusement, heureusement, akka tettwayim, meḥsub yasuri, meḥsub yasuri, yesɛa l'assurance tout risque neɣ ahat aɣyul, aɣyul, meḥsub, tous les cœurs, neɣ je ne sais pas quoi, c'est-à-dire wagi yasuri mačči tout risque, yasuri s teɣzi, yasuri s tehri. Mais akka tura wwin-t-id s tehri, mais même si kun yegrareb s teɣzi, y a pas de souci, ça va marcher. Voilà. Agi yiwet taddart, xedmen lviza, taddart kamel texdem lviza, ula d yiwen ur d as-t-id-fkin ara. Amek ara xedmen? Cotizin-d, bnan l'avion, akka tettwayim. Tagi d taddart n At Waginun, ad nsellem fell-asen aṭas, aṭas. À l'époque, les années 80-nni, rran lkar d akamyun. Amek armi, ḍar ad ṣubben ad manifestin, ulac transport, yiwet n lkar kan i yellan, kksen-as akk les sièges bac tuɣal d akamyun, bac ad d-rebḥen aṭas la place, aṭas les marchands, meḥsub, i iruḥen, ibeɛ abrid-agi, rran axxam d l'avion. C'est pas une, meḥsub, c'est pas une blague neɣ un sketch, mais c'est une histoire vraie. D'ailleurs, amaṣut i yebnan axxam-agi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut uqbel ad t-yekfu en plein chantier, iɣli-d seg utraktur, neɣ ma iwet-it utraktur, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad nsellem akk ɣef ṣṣḥab n At Wagnun yerran axxam d l'avion. Voilà, faites attention, aytmaten, ma tettnaharem, faites attention à les panneaux. Ne jamais faire confiance à ce genre de panneau. Ma yella yenna-yak-d ruḥ à gauche, dewwer à droite. Muqlet mliḥ, un virage au plus loin, yella à droite, nini qqaren ruḥ à gauche. Donc la prochaine fois, ma ak-inin dewwer à droite, kečč err à gauche. Ma yenna-yak dewwer à gauche, kečč err à droite. Si t'es pas sûr, si tu vois que c'est flou, ruḥ tout droit. Ayɣer ad tenṭweḍ s asif, wa yekkat upuṭu n trisiti. Sinon, ma ur teẓriḍ ara anwa ara t-yaḥuḍ, akken qqaren proverbe africain neɣ amaziɣ aqdim, wa k-iqqar africain, meḥsub tmurt iberkanen, nekkni ad d-neqqar daɣen d aqbayli, ma d amasin ak l'Afrique aux Africains, daɣen, c'est kif kif. Ma ur teẓriḍ anwa ara t-yaḥuḍ, muqel ansi d-tekkiḍ, voilà. Sbarwat ara fell-aneɣ, muqel ara travizur, twalam ansi d-tekkam. Voilà, non, rien à voir akked wayeḍ-agi, akka tettwayim. Rien à voir, meḥsub ur t-id-yers ara wayeḍ-agi d-twalam di tberwiṭ. Wagi, tout simplement, d yiwen uyaziḍ. Ha? Illa akk d tayaziḍt-is très, très bien. Ttɛicin, sɛan waḥed 10 plateaux n tmellayin ensemble. Voilà. Mbeɛd armi d asmi 8 mlayen, wwḍent 5000 i tmellalt, truḥ, teǧǧa-t-id weḥd-s, teǧǧa-t-id meḥsub, teǧǧa-t-id di les bottes, voilà. Tagi d la photo i d aɣ-d-tceggeɛ weltma-tneɣ Nadia si Bgayet, tenna-k hdu-yaneɣ-d taɣect-agi, atan hdiɣ-am-tt-id, voilà, seg wasmi 8 mlayen teǧǧiḍ-aɣ-d di les bottes. Voilà, wagi d yiwen, meḥsub yesɛa ciṭṭaḥ n yedrimen, wa kra isantimen kan, acu i yexdem? Yuɣ-d la bâche, ikumaṣa s weksum, idimari s weksum, yeznuzu waya ça marche, mbeɛd yuɣ-d akamyun frigorifique, mbeɛd iḍewwer-itt ɣer tebrikt, akka tettwalim. Acḥal akken i yeswa weksum? Kilo n weksum, ha? Waḥed yeswa waḥed tabrikt i kilo n weksum, ih. Voilà, i tayeḍ. Ah. Ne cherchez pas, bien sûr, d tameṭṭut-is i yettjarin les affaires-agi, mačči netta ur yessin ara ad yaru, ur yessin ara, mais tameṭṭut-is, ay atmaten, akka tettwayam, tellement qwat les demandes fell-asen, elle est tout le temps en voyage, elle est tout le temps dans, ta dagi à droite, elle est tout le temps dans la viande, ay atmaten. Voilà, selfie am wagi, xas selfie kan. Voilà, akka tettwayam daɣen, tameṭṭut, ma ihwa-yawen zik cwiṭ tettwaḥqer, ha, d tameṭṭut i ixeddmen, argaz yettnezzih canapé neɣ acu, mais tura, déjà qrib d le 8 mars, akka tettwayam, qrib d le 8 mars, argaz-agi ad s-d-yettheggi une surprise neɣ acu i tmeṭṭut-is, akka tettwayam déjà commence c'est les lampes, c'est les lampes et tout, et ben, tameṭṭut-is, akka tettwayam teqqim ad tettnezzih, elle a rien dit, voilà. Voilà, wagi tettwayim daɣen, d argaz-agi d-neqqar ɣef wat zik meḥsub, akka tettwayim yeqqim deg ukanapi, ay yettkeyyif meḥsub, ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ la chicha, ma ihwa-yawen. Non, non, ur yeqqim ara ay yettkeyyif la chicha, ay atmaten. Wagi tettwayim, c'est une pause kan i yexdem. C'est un médecin, voilà, entre deux opérations, yerbeḥ-d aṭas n yedrimen, ini-as ad s-ssumneɣ cwiya, ad icum ciṭṭaḥ, neɣ ad ikeyyef ciṭṭaḥ n leḥcic. Voilà, ma ur tuminem ara, le docteur-agi, nufa-d anda ixeddem, ad ken-nawi meḥsub à la clinique-ines, voilà. Taf, voilà. Il s'appelle docteur Zeṭla, hein, au premier étage. C'est-à-dire, wagi truḥeḍ ɣur-s ad d-tawiḍ, ad tawiḍ ɣer premier étage, ad k-d-yefk yiwet n l'ordonnance, ad tt-tewteḍ, ad tettḥewwiseḍ le rez-de-chaussée, ur tettafeḍ ara. Voilà, akken qqaren wagi d axxam i tetten ixxamen, voilà, plus loin, axxam i tetten ixxamen, l'huissier de justice. Axxam-agi aṭas ixxamen i yečča, l'huissier de justice, mi akken qqaren ay Rebbi, ad yuɣal ya Rebbi, muqel amek i s-yufeg uqermud tura, yeggra-d weḥd-s. Donc, voilà, tagi c'est une photo i iɛeddan, ruḥ ad xedmeɣ un selfie di le bus, voilà, tedda-d la photo-agi, ur ara ta, moi kan, c'est bien cadré. Voilà, ça c'était moi. Voilà, c'est-à-dire, mais la ma lek bu leḥya, bu leḥya, c'est-à-dire, bu leḥya, yezmer ad yekkes leḥya. Mais bu leḥya, ay atmaten, tura, impossible ad yekkes lkask-agi, parce que segmi akka i disqualifié au premier tour, akken qqaren les supporters argentins, ansi d-ɛeddan, ad ten-id-wten s uqermud. Voilà. Wagi daɣen, ay atmaten, d ɛemmi lḥaǧ, ur bu leḥya, ur rien du tout, mais akka s-qqaren wagi, yeɛmed meḥsub ad yerwi wallaɣ-is, wala ad terwi tdellaɛt-is, tellement ça coûte très très cher, ačapun isers-it i tdellaɛt-is. Voilà, wagi akka tettwayim, ay atmaten, c'est le contraire, illa yiwen yeɛmed, c'est-à-dire ad yerwi wallaɣ-is, wala ad terwi tdellaɛt-is, mais wagi tettwayim, ay atmaten, c'est-à-dire c'est la photo de profil n win i izemren ad iruḥ sya ar zdat akken nxeddem ar tmurt-agi n Marikan. D'abord, ilaq ad txedmeḍ acebbub s ubanan, vu le prix, les Algériens, ils sont disqualifiés à l'avance, u yerna ad tesɛuḍ une tranche n jambon, ay atmaten, vu que la majorité c'est des musulmans, donc ils sont disqualifiés à l'avance. Ma d asmi une tranche de jambon, plus ibanen, plus ikacir ukessar, ad d-iffeɣ la photo n Donald Trump. Voilà, tagi daɣen, heureusement, Donald Trump-agi, ccɣel yesɛa une date de péremption, meḥsub yesɛa kan un mandat, neɣ ahat même pas, akka kan ma tettwayim dagi, ay atmaten, date d'expiration, le 31 février. C'est-à-dire, impossible ad yepérimi le produit-agi tettwayim deffir. D'ailleurs, d wagi choisi akken asmi ara zewǧeɣ, asmi ara xedmeɣ tameɣra, tettwaɛreḍem akk d'ailleurs, ass n lexmis taneggarut. Voilà. Tzemreḍ ad s-keččini Bruce Lee, ha? Neɣ i Jet Li, ha? Tzemreḍ ad s-keččini i Cadli. Heureusement, même nekkni nesɛa Cadli. Tzemreḍ ad s-keččini, même arraw-is ur sen-tezmirem ara. Même arraw n Cadli, arraw n Jet Li, arraw n Bruce Lee. Bah oui, anda llan warraw-nsen, ha? Ad twam uksawen lwaṭan, ha? Ceɛb lɛaḍim, ad twam uksar mmi-s n lwazir, ibn lwazir, anda ttruḥen idrimen n Lezzayer, ay atmaten, sulfet-iyi kan, neɣ silfit-iyi, neɣ ḍebbret aqerru-nwen. Voilà, wagi d Racid. Racid Nekkaz. Voilà, Racid Nekkaz, zik yella d Racid Nekkaz, tura yuɣal d Racid Kerraz, neɣ amek ad d-tiniḍ, Racid Kikraz, neɣ acu, akka ttwayem ḥekmen-as 2 mois de prison, mais tellement iḥemmel l'action, yenna-as, je préfère ad ten-id-sɛeddiɣ meḥsub en liberté conditionnée, yenna-yasen, wa mi yeḥbes agi, i terram, c'est-à-dire yella yiwen n trésor, ifrit dinna Ɛmer Saddani, atan yettɣizi, ad tḥewwes le trésor daxel lḥebs, uksawen, hna chef de projet, ugad i t-icekmen, ugad i t-id-iweṭṭfen, ugad akk i t-isbibin. Paf! Voilà. Il n'est pas le seul, yeɛni, a ixdem, aytmaten, llan sin ad d-iḥun, c'est-à-dire le retour au plein emploi, aytmaten. Wagi, akka tettwayem, d Manuel Valls akked François Hollande, bienvenue au club, yeɛni, ad s-d-tefkem un petit coup de main i Racid Nekkaz-agi tedinonsim. Ah, voilà, mmi-s n tmurt, yeɛni, yeɛǧeb-iyi leqdic-agi-inek, j'aime bien ton action, mais akka ttwaliɣ mačči d lḥiḍ i wayeg tuɣ tmurt-agi-inek, parce que lḥiḍ-agi, ad txiḍeḍ ass-agi, ma ad d-iwet ciṭṭaḥ ugeffur meḥsub, ad k-d-tekcem tiqqit, ad tuɣal akken tella. Donc, tamurt-agi yufeg-as uqermud, axxam-agi-inek yufeg-as uqermud, ilaq ad tkumaṣiḍ si le toit. Akkagi, ihi, qqim ad d-ihna d lxir, d Face Tut n wass-agi, ar Face Tut n wass nniḍen. Saḥitu! Awi, nufa-d di tmurt aqerru seg ugad i yeqlilen, baba-s d aqbayli n wedrar, yemma-s d taɛrabt n wecluḥ, seg wid ittṣeggimen annar, ur nettɛemmid a ɣ-iruḥ, yewweḍ-d kan agu yufrar, tamurt ad s-d-yawi ṛṛuḥ. Eh ben oui, ttmuqulem wa irumplasin Bouteflika, ne vous inquiétez pas, ne vous inquiétez pas, ne vous inquiétez pas, yella yiwen a irumplasin Bouteflika, d amjahed, u yernu, y a pas de problème, tettwayem le parcours-ines, vite fait kan, isem-is akkenni, isem-is wagi, isem-is Mujahid malgré lui. Atan. Samaḥ Ssad. نون. تقدر انت تمشي 1200 كيلومتر تعاود. بين لنا بلي السيد واش داروا على السيد كان واش عادل. أنا اسمع. ماشيين على الأقدام. ماشيين على الأقدام. نقول لك تقدر تمشيها؟ اسمع. أنا مشيت ماشي 1200 كيلومتر. سمح سد، ها؟ سمح سد. أنا في وقت الثورة التحريرية. سمع. De 3 ans. ودرت أنا نمشي وأنا راقد من أجل الوطن. ودرت أنا نمشي وأنا راقد من أجل الوطن. Atan président la République, aytmaten, asmi meẓẓi, yesɛa 3 ans, ha? 3 ans kan. Iḥa 1200 kilomètres, yeṭṭes ay iḥu 1200 kilomètres. Ur setḥaḍ ara s yiman-ik à ton âge, yeɛni, ixruṭen icban wigi. Llan ikudban yettɛeddin, mais wigi ur ttɛeddin ara, mmi-s n tmurt. C'est trop. Wellah, c'est trop. Wagi d coup de poisson akken s-yenna winna, mačči d, ttxiḍi ara s uzeggaɣ ɣef ucebḥan. Xiḍ kan s uberkan, par exemple, amek ad d-iban, amek ur d-yettban ara. D coup de poisson wagi, wellah ar d coup de poisson. Je te jure que c'est un coup de poisson. Buḍyaf كاين الفقراء ما كان. هاي ليك، ها. ولاش أستاذ؟ هاي ليك. اللي راه ما عندهاش. والجري تاع مليار، 900 مليار دولار. هذه راه ما كانش. ايه، زعفان، زعفان. نحب بلادي، نحبها. لا، لا، نحبها. Mais بصح كي تجي، لازم تجي على coup de poisson. باش واحد ما يشوفكش. كي يشوفك واحد، هاوليك les drapeaux هنايا، الشتاء. الشتاء. ولا بغيت تخدم على وجه ربي، يحاسبك ربي يوم القيامة. كي تروح l'hôpital، mais يبقى واحد يسمع فيك. روح coup de poisson. Coup de poisson, i s-yenna, c'est vrai, Rebbi uqcic-agi, ini-as ma truḥem, ad truḥem coup de poisson. C'est autrement dit, ad truḥem d appu iɣaɣden wiyac. Ma tǧerḍ-awen vraiment, dagi ad teqqimem ad teẓẓuntim Rusin, ad truḥem d appu iɣaɣden wiyac, meḥsub coup de poisson. Bah, ad txellṣem. Ad txellṣem dagi, ad txellṣem anda nniḍen. Bien sûr, muqit-aneɣ-d kan, c'est comme la fameuse سي تعاود. قول لهم خلاص. واش ياكل ثعلب؟ ياكل الدجاج. تاكل الدجاج، تاكل الدجاج. والله كان خلص، ما ذي حياة وليد. ذا النزاع. تاكل الدجاج. سي تعاود. قول لهم خلاص. واش ياكل ثعلب؟ ياكل الدجاج، ياكل الدجاج. واش تستنى ياكل؟ حب الملوك ياكل شلاضة. تاكل الدجاج normal. انت ما حميتش الدجاج تاعك. هذه عطيني واحدة. Franchement, acu awen-d-iniɣ nekkini, je préfère ad iwet Rebbi sebḥanu, ay iwet wagi. Yebɣa ad t-iwet, tellement télévision, ccɣel il se retient un petit peu. Franchement, i weqt iǧǧa-yaneɣ, ad nuɣal ihi. Tagi mačči d tadwilt n Siyam, yumeɛna acu tebɣam, ad nɛeddi ad nsellem fell-asen. Tagi d Slam Ɛziza si Meqla. Tjara, ku tessufɣem si taddart, tḥemmel aṭas, yufeg-as uqermud ula d nettat. Dak la prochaine fois ad d-ḥkuɣ amek armi s-yufeg uqermud. Ad d-nernu sslam wayeḍ, ur s-teqqarem ara, yeɛni, wagi c'est des étudiants, l'INH, l'Institut National d'Hydrocarbures n Bumerdas, ils sont en stage, enfin, en grève depuis 3 mois. Ayɣer? Parce qu'avant, il y avait un contrat préalablement signé avec la Sonatrach, c'est-à-dire ad kfun leqraya direct à Sonatrach, mais depuis 98, waqila 97, quelque chose comme ça. Donc, les ingénieurs i d-yeffɣen si l'Institut National d'Hydrocarbures ur yufan ara axeddim di Sonatrach. On ne sait pas d anwa i yessexdam Sonatrach, ay atmaten, parce que teffɣeḍ d ingénieur si l'Institut National d'Hydrocarbures, baɛd tuɣal d manœuvre, ma ur tesɛiḍ ara baba-k d lministre, voilà. Amek ur k-yettafeg ara uqermud, ay atmaten? Yufeg-aneɣ uqermud ass-agi, d aqermud wis 11. Ncallah, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit, smeḥt-aneɣ ma neɛreq-d di les détails-nni par rapport wigad i yewwḍen, yeɛfu Rebbi. C'est des informations i d-nufa di Facebook, di l'internet et tout. Qqimet di lehna d lxir, war timlilit! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook yelɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.